Dari Padang Sago ni. Oh, jauah. Yo, yo, nyo dah 4.30 tu nak naik. Mano lagi tu? Malalak. Ya, nyiur, nyiur, nyiur. Saya bang habis lah.